Rasta tu enika ase. Etu veterinary para aha laga rasta ase de. Veterinary para ahi kena, enika ahi kena na, etu New Colony ula la rasta. To church tu ase, apni khan dikhi ase. This is the church. Aro ghor laga location tu etu ase. Mane mati laga location tu kwa. To etu gari tu, etu yate osor te thaka manu khan para he khali thaka para rakhi kena ase. To wall mari kena ase. Thik tate para enika pura wall mari kena ase. To apni khan video continue sai lobi. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, etu apni khan jani ase, enika mati laga video nabana toh olop gap hoi jaise. Hoile bi apni khan para toh bishi request kuri thake, moi ke amo enika colony osor te, mane town osor te laga enika bisari dibi, ki ki koi thake apni khan na. Etu karne finally apni khan para hudi anise na, Burma Camp te New Colony, thik church laga osor te ase de. Etu New Colony gate para ahi kena church olop par hoi kena mati etu ase. To ekdom town te ase etu, ki kobo na. To mati tu sabi, pura wall mari kena ase. Apni khan dikhi ase, pura wall. To etu mati laga square feet tu 4000 olop par ase koise, 4100 something enika thakibo naki. Hoile bi etu apni khan lobole aha time te tu measurement kurina lobo na nohoi. Etu karne etu bi chinta nai, 4000 plus tu ase etu sure. Aro etu ki koi, boring na pani. Etu motor tu halia nai, kile manu nai na. Hoile bi boring khan bi pura ready kuri kena ase koise. Aro olop yate bi toh, mane etu eku ghor khan tu banai kena tu nai, to apni khan ke ki dikhabo, khali mati he ase na nohoi. To etu he ase. Hoile apni khan tu ghor ifani para he banai kena ufani he akhal kuribo tu na, mane bohi bole ki ki laga. To sabi, tu koi ase moi, boring tu banai di kena rakhi kena ase ready. Apni khan direct motor halibi aro hoise, paka. Mane pani ula shuru hoi jabo koa na. To etu ase. Aro etu malik laga asking price tu hoise koile tu 42 lakhs. Hoile bi negotiable na nohoi. Square feet etu hisab te nohoi. Eni tai khan gota goti na, mota moti na gota goti koi ki koi. Etu para 42 lakhs asking, hoile bi fix nohoi, negotiable ase. Mati tu eman bhal ase, kobole nai. Aru yate para ki dekhai thakibo na nohoi. Nala khan bi ase, ifani bi, ufani bi, sob side te nala ase. Aru etu pani bohibo jaga enika bi nohoi. Ekdum bhal ase, apni khan nijor, jodi apni khan pasand hoise koile toh, apni khan para eni town area osor te banai dibi koa karne moi etu mati ani di ase apni khan ke. To jodi apni khan pasand hoise koile toh contact number tu moi screen te di kena ase. Etu direct malik la number ase de, dalal salal eku nai. Etu karne direct malik ke phone kuri lobi, ahi kena mati sabi, pasand hoise koile toh negotiate kuri kena kini kena aram para bohi thakibi. To etu he ase, aro etu tu Burma Camp laga na. Aro itya Nihoto te jabole ase. Ena hoina etu duita eke logote apni khan sai lobi. Aro itya Nihoto punchi kena Nihoto laga update bi, aro etu bi mati ase. To eke logote apni khan ke dekhai dibole ase. To skip nakurina last tak sai thakibi de cho. Acha. Nihoto village punchi jaise moi khan. To etu alag. Utu mati alag, etu mati alag ne. To etu thik moi pathor te uthi kena ase. Etu boundary. Aru yate para utu coconut. Coconut la pe. Etu dikhi ase na coconut. Utu la sula. Iman tak aru yate para loi kena utu ghor. Etu middle te post post hali kena ase na bamboo khan. Etu khan, etu line, etu, aru etu para etu thik gate. Aro iman tak ahibo aro. To etu laga dusra kotha nogai ke te square feet koi dibo. Etu la square feet to hoise koile to 15,830 square feet ase koise de. Aro etu exact location to hoile tu Nihoto ase. Ya, etu Nihoto te prayer center ase nohoi. Osor te ase etu. Mane prayer center laga back side te ase etu mati tu. To 15,830 square feet. To ekta square feet te 160 rupees. Etu bi negotiable. Cho. Dimapur area te aro etu para kamti kot para pabo? Ki kobo? Na nohoi. To location tu enika ase, apuni khan dikhi ase. Ekdum sapha sabi, utu khan toh eman solid para ghor banai kena bi ekdum enjoy para bohai ase sabi toh. Toh koa nishina dam hoile bi bishi reasonable ase. Etu opor te aro negotiable ase na nohoi. Etu karne apuni khan screen te malik la number di kena ase. Utu hoile bi, etu hoile bi apuni khan pasand hoise koile toh Malik ke phone kuribi, malik para loi jabo apuni khan ke jaga sabi. Ena hoi kena apuni khan pasand hoise koile tu lobi na, na nohoi. Ekdom bhal location ase, hala kula, chila ula nai kena na, ekdom peaceful, ekdom shanti sabi na hoi. Aro ki lage? To, sabi, pata sota tu sob tip top ase de, hoile bi apuni khan ke enika YouTube te tu dikhabo napare na. Eku tu nohobo, hoile bi enika disclose kura bi biya to, pata khan tu na, nam khan, ki ki khan. Etu karne apuni khan sabo aha time te to pata to apuni khan ke dikhai dibo, etu chinta nokoribi. Sob thik thak ase. Aro etu mati laga video to hoise koile to short hi banabole lagi jai. Kile lamba banaise koile to Ite lamba sange na. Helicopter ahi thakise, etu karne olop sa. To short para banai kena apuni khan ke ekdom point to point joldi joldi koi dia hai bhal na. Etu karne eman lamba jora na jabo. Mati khan to apuni khan sai loise, price bi koi dise, pata sota sob thik thak ase. Jodi apuni khan pasand hoise koile to direct malik ke phone kori lobi, na nohoi. Aro enjoy koribi, bas, etu ase. Aji moi la video to eti para he end kori lobo. Morom para like, share aro subscribe kori dibi. Aro moi la next video te log hobo de cho. Bye bye.